voy a hacerle la primera broma del año a mi ex. Ella en el video pasado revisó mi celular y encontró un chat que no le gustó para nada. De Camila. Y luego les explicaré quién es ella. Y no estoy saliendo con ella ni con nadie. Le diré que Camila es la chica con la que estoy saliendo. Espero no se enoje más de lo que está. ¿Estás enojada? No, Es obvio que sí. solo pensé que ibas a ser sincero conmigo y ya. Ah, ¿es por lo de Camila? ¿Y por qué tú dices que quieres volver conmigo y no me tomas en serio? Pues sí, yo quisiera volver contigo, pero es que tú no tomas iniciativa, o sea, he optado por salir con más personas. En serio que yo no te entiendo. Pero no te vayas a poner brava, no te vayas a poner